Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaqsiq bala 30 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, ghawqshar shaq-aer ghae-eu yawlaeq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Laqsaqbaq sanqbof yawhuiq 26 yawzaq 3-awr nae 15-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Awrziv-aq, 16 khof khawf ngae sanqpaq pyeuflar-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-awr, 42 khof uvlanr-euq mae. Aqyawf-euq aqma-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Yeqkawrlir mae. Aqyawf-euq aqda Aqmaqzir lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqyawf mr-euq mae. Guiqlanq saflar paw tafler-awr, aqyawf-anr nuinoeq nuidur bif-eu ghaq pyeuf-eu Zaqkaqlir khardaef khoerkeuvni, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf sarjax zif-awr, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq-euq mae. Pirlirtiv tsawrhaq deuq-anr aqyawf guirdeuv-awr, Gaqdar meuq, Jmqnyaq meuq hawr-eu Aqsaqdor meuq, heudeuq-euq meuq meuq lanr deuq-anr aqyawf lavbyav jir-awr, Aqsaqdor meuq dawqpae hawr-eu Pirlirtiv mirkhanq doeni zifdan ni ghae-eu meuq deuq aqyawf tsov-euq mae. Pirlirtiv tsawrhaq deuq Gurbaqlar meuq-anr jawr-eu Aqlav tsawrhaq deuq hawr-eu Myrniv tsawrhaq deuq-anr aqyawf guirdeuv ghaq nyani, Miqyaer aqyawf-anr cawba naeq-euq mae. Aqmoq tsawrhaq deuq khawf, aqyawf-anr kawq tafha naeqlaf-awr, aqyawf baoq huiqdui dui lar-euq mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr keuvni aqyawf tsawrmyanr dov-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-eu meuqlanr-anr jav-eu lafcoer lankhaeq, daekhawf lankhaeq hawr-eu meuqlanr lafcoer-anr meuq-anr lofpir-eu nymrgor tsov-euq lafkhoer, meuqlanr-anr aqyawf zifdan ni lavzif-euq mae. Daega doeni khawf zifdan ni ghae-eu lof-eu nymrgor deuq tsovtaq-awr, ircuf lan ghawqmyani duqtaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nanrma gakhaeq paw gawqjawq dawqdan hawr-eu daega deuq-anr aqyawf dzaeqyaq ghawqmyani cu taq-euq mae. Kadzaq kardawr-eu paw aqyawf nuima anr-eu lof-aer, gawqjawq gawqdur doeni aqgaf yarkmr mr-eu gharduq maqaer, mirmuiq muiq-eu mirtsaq deuq yawf ngaef-aer maqbi javni mrdzaq-eu gharduq maqaer, mirkhanqzaq deuq-anr aqyawf ghaq bif-eu mae. Yawmuiq paq-aer dzawnya taq-awr guirdeuv-eu gharduq laeqhmq dan taq-eu guirmaf mafma tiq maf aqyawf jawr-eu mae. Aqyawf-euq carlar yur-eu deuq pyeuf-eu Yeqyeqlar hawr-eu Maqseqyar aqnyaf, sanqpaq-euq gar mr-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq pyeuf-eu Haqnaqniryav nae maeqnaeq tsovnaeq-eu lof-aer, guirmaf mafma-euq carlar yurtaq-euq mae. Guirmaf khoertav aqyuif geuf-awr uvlanr-euq yawhuiq yawmanr 2600 ghaq jawr-eu mae. Aqyawfmaf-euq lafov jawr-awr, sanqpaq-anr muir-eu deuq-anr guirdeuv-eu gharduq laeqhmq taq-eu guirdeuv nya duidui-eu yaer 37500 ghaq jawr-eu mae. Guirmaf deuq guirdeuv ngae bizmq-eu gharduq, daeqdaq duq, ganq, smr mq khov, smr paerkhanq, kavmyaq hawr-eu khaqlo miqsiq deuq awrzir nae biftaq-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer guirdeuv-eu keuka janrdov-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq-aq, kavmyaq ghawqmyani daq-awr, beuv-eu keuka deuq maqaer, lof-eu nymrgor hawr-eu meuqlanr lafcoer-anr nae khaqlo loma khardae nya-eu keuka maqaer, janrdov-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr cawba-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrmyanr yawqgar navluf gaqdoe jir-awr, baoq huiq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sanqbof pardmq lafkhoer anr-eu ghawqshar shaq-aer ghae-eu yawlaeq tiq hmq-aq, nuima taq-eu lavlaeq-eu baqdanae tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq tiq ghaq byovler-euq garkawv mae. 16 khof khawf ngae, Yurdav mirkhanq-anr sanqpaq geufler-euq Urzir-aq, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Ghawqmya khof ghawqmya lav Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf pov-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer daef ngae, Miqyaer aqyawf-anr bihuiq bimanr lar-euq mae. Garmanr kaq gar keuvni aqyawf tsawrmyanr dovhuiq keuv-ir ngae, aqyawf-euq garkawv parlar-euq mae. Aqyawf ghaqkhav duidui lar ngae keuvni, Miqyaer aqyawf-anr cawba naeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf ghaqkhav lar ngaejawr, nuima huiqlar-awr cawv-ir-eu jeq aqyawf khoertav keuvle-euq mae. Urzir aqyawf cir yawshaw jeq dofdamq ler-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr urler-euq mae. Khoerlof-aer janr-awr, Miqyaer nae maqbi mr-eu jeq-anr aqyawf mrbanq-euq mae. Nuima huiqlar manrlar-awr, nuideuq maqya mr-eu jeq-anr aqyawf mrnya ma laer noeqler-euq gar dur-eu mae. Aqyawf-anr khoerlof-aer maqmr khmq-a laer aernaeq-eu pirma deuq-anr aqyawf nuima paer ngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr nyawq bi narlar-euq mae. Sanqbof pardmq lafkhoer maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer maqaer, tsawrmyanr dov-awr aqcawq yawzeu baw-eu tsawrhaq, daq yaga-awr yashaq yayanq-eu armyav pov yamawr haw ta. Sanqpaq Urzir-aq, zir daefjir ngae keuvni maqshawr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma-anr maqle urnya-eu mirnae, aqyawf-euq nymr lafkhoer taef-aer jawr-eu mae. Ciqpoeq-eu yawshaw jeq-anr nuima huiq-eu dof maqbi pyeuf arni lavtsoeq nya-eu tiqjeq taef-aer jav-eu khoer-aq, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu jeq pyeuf-eu mae. Nuinanq nuiyu-aq, za-eu maqawq-eu yawjur jur duidui-eu guiqlanq mae. Aqdui-aq, aqyawf-euq zaqmar lof-aer mrngae taef-aer, Miqyaer-euq maeqshi nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Pyur hawr-eu shuir-anr miqdzaq nae lawqhaw nya-euq lof-aer, tsawrhaqzaq-euq myavpyawq narmaer-anr jaceuq-eu jeq nae lawqhaw nya-eu mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr-eu yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq-awr shar dawq car, uqduq tanq ma. tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya, deuq tiq-awr cardawq car. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya, deuq tiq-awr cardawq car. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq tiq-awr cardawq car. Uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma.